Welcome to the leading site news. Koilamati Arlong Rupat High School along School Managing Committee arpu kachelar ajaimek peman pon. Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Koilamati ahavar along Arlong Rupat High School along School Managing Committee arpu kimi kangvai ajaimek dengpon tanglo. Vosik niphai 17 ta porphai 11 apor pen mei pangchengsi Bodi Risofort mate SMC arpu kimi kangvai ajaimek along Sarmensing Bey mei chepahemphu ponsi kachetong arat an aphan ke Sar Jagannath Kujur headmaster pensi dengponlo. Laso aphi kedamtang abarim SMC atum pen kopipi asai si keklem pon kepachun pon ma lapen kepachun pon un-elang ma anta kadokave arat aphan ta pajirmi ponlo. Laso pen aphi abarim SMC body ke dissolve thusi akimi arpu si ingvai pon thulo. Non akimi Arlong Rupat High School along SMC amaiphu akimi ke Sar Kolomsing Teron aphansi ingvai ponlo si kachetong arat anta kachedon angthek chepaklang ponsi pithir ponlo. Dun maiphu ke akehai Sar Proben Tokbi aphansi ingvai ponlo. Lapen arpu pithir ponlo. Secretary mate chunbang ke headmaster amatsi arpu en ponlo. Kadokave members kimi atum an aphan ta ingvai ponsi arpu kimi kangvai ajaimek mesen pen pajut ponlong pemelo. Lasi non kimi SMC committee atum pen hithi irui aphi lote kadokave school kemeji aphan quality education kepeman ponji aphan chingki chethan pado ponpo puta mei along chethan pon. Laso school along thanbang kadure lapen lo kacharli ahem ta kebanpik ajok kedo adim avepinlo. Lasi osomar atum lo kacharli ahem along kedo kedam anta phere meme anpinlo. Lasi man kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi anparta local MAC Sar Pobitro Rongpi lapen Nilip Block Education Chairman Sar atum Koilamati Arlong Rupat High School along ardi kipi pen kenangji ateng pen kepajir nangji akenangsot pusi pini amei along ta chethan pon. 75% টো student guardian হ'ব লাগে। মানে এই স্কুলত পঢ়ি থকা ষ্টুডেণ্টৰ গাৰ্ডিয়ান হ'ব লাগে 75%। তাৰমানে আমি যদি 16জন বনাওঁ, তেতিয়াহ'লে 12জনটো মানে ষ্টুডেণ্ট গাৰ্ডিয়ানহে হ'ব লাগে। আৰু এই 12জন ভিতৰত 50%টো মহিলা হ'ব লাগিব। মানে ছয়জন লেডিজ হ'ব লাগিব, ছয়জন জেণ্টছ হ'ব লাগিব। তাৰপিছতে আৰু 25% আছে, 25%ৰ ওৱান থাৰ্ডটো লোকেল এজেৰিটিৰ মেম্বাৰ হ'ব লাগিব। এতিয়া ধৰক, তেনেকা আপোনালোকে ভালকৈ জানে। আচ্ছা, সভাপতি হ'ব আমাৰ শ্ৰী কলম সিং তেৰণ। Propose কেইটা কৈ দিম। Proposed by Proben Tokbi, seconded by Harlongbi Kathar আৰু ৰঞ্জন চাংচো। Vice President হ'ব Proben Tokbi, proposed by Harlongbi Kathar, seconded by Lobon Kathar. তাৰপিছত ছেক্ৰেটাৰীটো মই নিজে, সেইটো মানে, সেইটো ক'বই লাগিব। তাৰপিছত বাকী মেম্বাৰসকলক ৰজনী ৰংপি আছে নাই? ৰজনী ৰংপি, ৰীতা ৰংহাংপি, জুন তকপি, ৰেকো তেৰংপি। নামকেইটা ভালকে দেই, কিবা ভুল হ'লে মানে উদ্ধাৰ কথা। ডেকা। ডেকা। বে, বে, DEKA। এতিয়া 3 নম্বৰ দফাটো কৰিব বিচাৰিছোঁ। Review of current committee achievement and challenges। আচ্ছা, আমি আজি 10 বছৰ আগতে এইটো কমিটি আমি ফৰ্ম কৰিছিলোঁ। তেতিয়া নাম আছিলে School Managing and Development Committee। এতিয়া কিন্তু সলনি হ'ব। এতিয়া স্কুল অকল মেনেজিং কমিটি হ'ব। আচ্ছা, আজি প্ৰায় 10 বছৰ হৈ গ'ল, 10 দিন হ'ল। কি কি কাম কৰিলোঁ, কি কি কাম আমি কৰিব পৰা নাই, কিমানখিনি কৰিব লাগিছিলে আমি কৰিব পৰা নাই, সেইখিনি বিষয়ে অলপ মই কম। আজি এই কমিটিৰ, স্কুল মেনেজিং কমিটিৰ বহুত দায়িত্ব থাকে। আৰু school managing committee হিচাপে গোটেই স্কুলটোৰ মালিক হ'ল School Managing and Development Committee, তাৰমানে SMDCহে মালিক, চৰকাৰে মালিক নহয়। কিন্তু আমাৰ ৰাইজৰ মাজত এটা ভুল ধাৰণা আছে যে স্কুলটো চৰকাৰেহে চলাব। চৰকাৰে পইচা পাতি বনাই দিছে, কিন্তু স্কুল কেনেকৈ চলিছে, কি কি সুবিধা আমি পাইছোঁ, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী কি কি ফেচিলিটিজ পাইছে, সেইখিনি কিন্তু SMDCৰ দায়িত্ব। গতিকে এটা শৈক্ষিক দিশত SMDCৰ বহুত গভীৰ দায়িত্ব আছে। আৰু সেই হিচাপে আজি প্ৰায়